Tá Sinn Féin ar ais in Ard Mhacha Theas agus iarrthóir nua acu, Micheál Ó Coileáin. An toghchán mór seo, sé an chéad léiriú poiblí é ar dhaonlathas nua Éireann. Seo faill an phobail lena chur in iúl cad ab áil leo féin d'Éirinn, lena shocrú cé mar a bheas feasta acu féin agus ag a gclann. Fúthu atá sé. Gach duine d'uilmhíle bhán na gcréacht, Cuirfidh na trím fhear láidir éacht, Do milleadh lé dlí is do chrádh lé claon, Cuirfid gan mhoill an báire séin. Mar dhíoltas as bás saighdiúra a deineadh an t-éirleach so ar Mhainistir Fhear Maí. Creachadh siopaí agus deineadh damáiste mór don mbaile. Tá an gnáthphobal ar bhéal an chogaidh feasta, ach tá láthair eile cogaidh ann. Taoiseach ó dhúchas ab ea Tomás Mac Curtáin. Ba chaoinmhaise do mhuintir Chorcaí é thonn Ard Mhaor, ach masla beo do réim Gall in Éirinn ab ea a mhaoirseacht. Masla ná raibh ach freagra amháin air, é mharú go maslaitheach brúidiúil. Cheana féin tá na hAondachtóirí is liobrálaí ag iarraidh cosc a chur leis an gcogadh. An cruinniú seo a tionóladh i mBleá Cliath ag an Irish Dominion League, ba an thíocht ar réiteach a ceapadh í. Ach bhí an scéal dulta rófhada cheana féin le go bhféadfaí a bheith ag súil le réiteach as, ainneoin dícheall lucht na dea-thola go léir. Le faitíos roim an bhfáilte a cuirfí roimis in Éirinn, 'sea gabhadh an tArdeaspag Ó Mainchín, cara dílis don bPoblacht, ar an bhfarraige mhór. Ach cuireadh gean na nGael in iúl dó thall i Londain nuair a bhronn Lorcán Ó Néill saoirse chathair Bhleá Cliath air. Nuair a maraíodh Tomás Mac Curtáin tháinig a oidhre ina dhiaidh, a chomhbhá d'fhear, do Ghael, d'Ard Mhaor. Crann seasta do dhlí na Poblachta é, crann seasta mar é a leagadh, ba chuige sin an dlí nua. Le linn an uafáis ó thuaidh, tá Traolach Mac Suibhne i mBrixton. Agus a chompánaigh i gCorcaigh ag seasamh fód an ocrais i gcónaí. Saothar stad ar feadh uair a chloig i gcathair Chorcaí, go gcuire an pobal paidir le híobairt na laoch in Ardteampall na Maighdine Muire. Ní taise do mhuintir Bhleá Cliath é. Anso ar ndóigh tá taoisigh Sinn Féin, taoisigh an náisiúin, ach tá an gnáthphobal i bpáirt leo, i gcomaoin croí agus anama leis na fir atá ag géasadh ar a son. Slad agus bánú an bhaile mhóir mar ba ghnách, na céadta £1,000 de dhamáiste a rinneadh an iarraidh seo. Ní creach de ghrá na creiche amháin a leithide seo. Nuair a scriosadh monarcha Cleeves i Mala, bhíothas ag leanúint de bheartas a bhí i bhfeidhm timpeall na tíre, monarchain, uachtarlanna agus fondúireachtaí uilig an tionscail dúchais a chur ó rath. Is nuair a buaileadh tionscal mar é seo, buaileadh gach feirm agus gach feirmeoir sa dúthaigh. Is léir don dall feasta go bhfuil níos mó i ngeall sa gcogadh seo ná aisling file nó caithréim laoich, cúrsa báis nó beatha pobail é. Tá deireadh le mairtíreacht Ard-Mhaor Chorcaí. Ar an gcúigiú lá fichead de Dheireadh Fómhair fuair Traolach Mac Suibhne bás i mBrixton. Bhí beartaithe go raghadh an tsochraid trí Bhleá Cliath ach cuireadh toirmeasc leis sin. Tugadh an corp díreach go Corcaigh le foréigean. Baineadh díoltas uafásach as dhánaíocht na gCorcaíoch cróga úd. Loscadh so Chorcaí, b'é an ráistéireacht ar an mórchóir é, luach £5 milliún an éadáil. Beartaíodh go seoigh é. An lá roimhe sin, cuireadh formhór Chúige Mumhan fé dhlí airm, an lá céanna go raibh Lloyd George i Westminster ag tairiscint síochána is ag bagairt claímh. Lá Coille féin i Mainistir na Corann. Scriosadh 7 gcinn de thithe cónaí mar nar thug na daoine ar leo iad eolas ar luíochán d'fhórsaí na Corónach. Scriosadh teach gnótha freisin. An seanabheartas arís. Cuireann Micheál Ó Coileáin cúis an tSaorstát faoi bhráid mhuintir Chathair Chorcaí. Tá spreagadh nua chun achrainn ar na cruinnithe seo. Níl an namhaid buailte againn ach nílimídne buailte ag an namhaid. Sin é croí an scéil. Thánamair araon le chéile féachaint an bhféadfaí teacht ar réiteach, féachaint an bhféadfaimis a shocrú go bhfágfadh sé sinn chun ár gcúrsaí féin a riar. Tá faobhar feasta ar an aighneas. Bhí lá an toghcháin ag teacht agus chuaigh Micheál Ó Coileáin ag labhairt leis an lucht vótála ina cheantar féin. Tháinig sé os comhair cruinnithe móra i gcathair Chorcaí agus i Sciobairín. Iarraim go díreach oraibh guth a thabhairt dos na hiarrthóirí is mó go bhfuil meas agaibh orthu. Dóibh sin is fearr, dar libh, a dhéanfaidh an obair is mian libh a déanfaí. Nuair a labhras i mBleá Cliath, dúrt go lán-dhúthrachtach go bhfuil cor an-chruaidh i ndán don tír. Tuigeann sibh go maith cad tá le déanamh agaibh agus táim ag brath oraibh go ndéanfaidh sibh é. Tugaigí bhúr vótaí faoin gComhaontú, arsa de Valera i Múnchain. Toghaigí na Teachtaí de réir na hionadaíochta atá ann cheana agus fágaigí an Conradh faoin Dáil nua. Ag labhairt dó i gClanna Caoilte, d'iarr an Coileánach vótáil de réir sprid an Chomhaontaithe, sé sin chun an tagar poiblí a chaomhnú. Sé úr ndualgas daoine a thoghadh gur féidir leo an beartas san a chur i gcrích. Sin é croí an scéil agus sin é atá ag an bpobal le déanamh. Lá an toghcháin féin foilsíodh dréacht-bhunreacht Shaorstát Éireann. Anois tá an vótáil déanta, anois tá na díslí caite.